Boludo, pobre Nightbot, ¿qué Vale. onda? Un stream sin el Nightbot, boludo. Banca desde el principio el Nightbot, amigo. Mal. Es el primer follow, Gil. ¿Qué te pasa con Nightbot? Bueno, gente, ¿cómo están? Es el primer follow de Fran. Para amigos, miren esto, miren esto. Hagan silencio, miren mirá esto. mirá ese video, Fran. Hagan silencio todos. No, buenardo ese video. Bienvenido al premio Splinter. Un gusto, señor. Piloto, presidente, director. ¿Cómo jefe está el de avión? marketing. ¿Está en buen estado para arrancar? No. Bueno, dale. Arranquemos de vuelta. Sale anécdota picante. Si no tiene a Iron Man la sábana, no vengo. Gangster de mierda. Lo maneja que estoy que arranco, boludo. Tortilla. No, la puta que te parió. ¿Por qué pusieron esto de ¡Concha mi madre, boludo! ¿Qué mierda pasa, boludo? ¡La puta madre que me reventó! Para que no lo escriba. ¿Apagaste? Amigo, muy bueno ese video. ¿A qué punto llegaste? Hijo de puta, ¿a qué punto llegaste? ¿A qué punto llegaste? Yo debería estar de ese lado, amigo. ¿Por qué no hay una foto mía de ese lado? Nada, Sandina. No entiendo por qué no hay una foto mía del lado de Garen, tío. Luisi, mira WhatsApp. La cara de Coco. El final es lo mejor. Ya yo cartera. Gloriado, puto. Se me hace lindo solito, amigo. Te juro. Amigo, me pica hasta el culo la concha de mi madre. Sí, boludo. No, sos un hijo de A puta. mí se me hace lindo, te juro. ¿Qué flashazo? Amigo, te juro que me la bajó